haciendo por primera vez lo que es la tapa de gearbox. Ya hicimos una prueba en zona, ahora estamos haciendo lo real en aluminio 60-61. Esto es lo que se está trabajando ahora real. Esto fue un marco más o menos a ver cómo quedaba la pieza. Y pues vimos que trabajó y ahora la estamos haciendo real. Wow,